Assalamualaikum Sobat Kicau Mania semuanya, apa kabar ya? Ketemu lagi dengan saya Rudi Sanggar. Panas ya Rek, hari ini. Ini semenjak temboknya ini runtuh kemarin ya, jadi panas aku kerja, jadi kepanasan ini Rek. Oke, kali ini saya mau finishing ya, finishing sangkar burung yang ini belakang saya nih. Kemarin sangkar second saya ganti gambar ya, ganti uji sama di spet dikit-dikit lah catnya biar hitam lagi gitu. Nanti saya finishing hari ini biar bisa cepet bayaran. Oke, kita lanjut aja prosesnya seperti apa kita video berikut ini, yuk. Nah, kita mulai dari sini ya, ini clear ya Bolo. Kehujanan deh. Kita tuang dulu, ini takranya ini satu sini ya, dua, terus untuk hardenernya setengah saja karena 4:1, jadi 2 lawannya setengah ya, ini setengah. Nah, kita lanjut di thinner. Saya pakai piu eceran aja. Wah, ini tinggal dikit lagi piunya saya. Nanti beli lagi dulu. Dua. Oke, masih stok masih ada. Thinnernya habis. Lanjut diaduk-aduk dulu. Ini ya. Kita toh. Diaduk ya kurang lebih sampai mencampur lah. Berpusat dulu. Diamin dulu sampai biar campur semua. Udah kita tuang ke sini, spray gun ini habis tak bersihin ini kemarin Bolo. Tuang ke sini buat permisir. Di sana kita taruh dulu. Ini untuk satu kali semprot ya Bolo. Satu lapis. Nah, oke, kita lanjut eksekusi Bolo.
Ini kita ngaduk lagi untuk sesi kedua ya lur. Ini yang kita udah sesi pertama tadi, ini hasilnya ya. Kita pindah aja ke sini. Oke, kita pindah ke meja lagi. Meja ya. Ini kita eksekusi dulu.
hasilnya dulu. Ini setelah semua selesai ya, sudah beres, tinggal tunggu kering saja kayak gini ya bro. Ini tatakan bawahnya kita semprot lagi yang lapisan keduanya dulu ya, supaya kinclongnya maksimal. Oke. Oke, sekian dulu, terima kasih untuk video kali ini ya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.